tha aig an dannsa a-nochd. Rinn i amadain dhi fhèin. An e sin a tha i fhèin a' smaointinn? Tha i a' smaointinn gu bheil i nas fheàrr na Madonna. Agus dè fo thalamh a bh' air Màiri Catherine? Tha fhios agam, sgiorta bheag ghoirid agus tights furpy. Bha i a' coimhead sgriosail. Bha mise a' smaointinn gun robh i a' coimhead all right. Ach, ist, Bhriseil, chanadh tusa sin co-dhiù. Chanadh tusa gun robh Màiri Catherine a' coimhead brèagha ann am poca-sgudal. So, dè nì sinn a-nis? Fuirich dhan phàrtaidh, tha deagh chraic a' dol. Deagh idea, tha mise ann. Tha deagh chraic a' dol right enough. A bheil thusa tinn, Megan? Ach, chan eil gu dearbh. Tha mi gus tuiteam a-mach às mo sheasamh leis an sgìos. Chan eil mi ach ag iarraidh a dhol dhachaigh airson cupa tì. Coisichidh mise dhachaigh còmhla riut, Megan, ma tha thu ag iarraidh. Ò aye, dè tha dol an seo? An dithis agaibh a' coiseachd dhachaigh anns an dorchadas? Dh'fhaodadh rud sam bith tachairt air an rathad dhachaigh. Na bi cho gòrach, a Bhriseil. Cùm do shùil fosgailte, tha fhios aig a h-uile duine gu bheil an rathad sin làn bhochdainn. Bhochdainn? Thalla 's mhaireas, chan eil an leithid ann, thugainn, Megan. So, dè tha thu dol a dhèanamh airson do cho-là-breith? Pàrtaidh beag sìos anns an hall. Hey! Càit a bheil am filltear agamsa ma-thà? Tha e anns a' phost. Ach, chan eil feum agadsa air filltear. Dè bha siud? Ma tha thu ag iarraidh filltear, bheir mi filltear dhut. Bha mi dìreach a' feuchainn ri ràdh. Chan e sin a tha mi a' ciallachadh. An cuala tu am fuaim sin? Cha chuala mi dad. Tha thusa às do rian. Tha mi gad fhaicinn. Sin a-rithist. Saidlich sìos, Bhriseil. Seo a' còrdadh riut. Megan, chan eil mi ag iarraidh bàsachadh a-nochd mar seo. Tha mi ag iarraidh sreap suas an Empire State Building cuideachd na daoine bochda. Is cò bhuannaicheas X Factor? Bhriseil, chan eil seo a' còrdadh riut. Tha mise a' dol ga almadh. An Athair a tha air nèamh, gu naomh bhios t' ainm, cuidich mi Ìosa fo na bochdainn. Fuirich còmhla rium. Bhriseil! Taing do Dhia gun d' fhuair sinn dhachaigh. Megan, bha sin sgriosail, tha mo chridhe fhathast a' dol aig 60. Tapadh leat airson mo chuideachadh. Aig àm sam bith. Tha mise an seo cuideachd.